Faham lha iku eling-eling. Lha iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujur lah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Faham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligh. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga nih, gini rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah, kula mboten gadah kepentingan apa-apa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku di sepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini, rasa tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tahu ngabung uang misalnya, Mustafa harus tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayang, Mustafa ke pacaran sing gelem sopo misalnya. Tapi bayang no, Mustafa itu tahu pacaran, gonjano cawe itu misalnya. Ya coba bayang no zino keseremen masalahnya. Ruhen misalnya tahu, nah Ruhen tahu pacaran wajar gitu, tahu gitu. Terus saya ini Mustafa wes kiai, Ruhen wes kiai. Saya ini bayangno, engkau terus kita benerin Rasulullah. Ruhen cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjano wong. Mustafa cerita, kalau setiap kiai cerita dua masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak. Ternyata maksiat itu biasa, orang kiai wes tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lu ndak jujur. Ini ketok benernya sedekah Rasulullah kan. Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo. Tapi ra kondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu nek hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku dhewe ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Ruhin wae. Wis kiai gedhe sineng pidato wae ngambung wong ngopone aku. Wae nang ngono repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin wae repot to. Mulane saya ulang-ulang ya. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama jagal, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Faham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa? Alhamdulillah dalam hadis ketiga itu tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham ya. Dadi niku cocok kok wis. Wah niku cocok kok ora usah dipikir apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok golek seksi papat tak sedembar. Paham geleng-geleng. Dados awake ditenani setunggal ya. Pokoknya sarannya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan wa fil qalbi min husain. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya jeneng wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi. Lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima. Dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini. Dia benar. Ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang.
Makanya ditolak saja, Pak. Kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Faham sih kalau maksudnya? Nah, yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'ala nu'min binasaatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, ngalim kula kok. Lha kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus, monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalagi hadis sahih aja. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dene sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil begitu. Kecil sekali gitu. Mola male ganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh sebab Nabi kok do ganteng ya. Kenapa wali-wali rata-rata ganteng dari alasan itu. Mergo malaikat tuh males kesilap ini. Wong swarga kan ganteng-ganteng. Jadi nak nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga. Mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa. Akeh jare. Tapi nak kau elek kan baik. Oh aku mau dipikir dhewe jadi alasan. Faham ya, terus kula suwun, kula buktikan berkali-kali. Saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Mungkin kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiat itu jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih, Mas? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham ya? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong sewenang wong dididang-diding iku dudu wong apik. Biasa ae falatu zaku napa? Alzaku, ora usah sok suci. Misalnya gue tahu maksiat jadi kiai kok gagal umat bubar aku iku sapa lah aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono aja malah ngamuk kuandani wong ra bener lah sing ra bener ku sapa utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong elek wis ra dadi kiai pas iki menika kan ape to. Paham ya, jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dali ya coba. Kira-kira dali anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dene yo tahu ae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan. Bahaya sekali. Amalane inna Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi kok ndak jujur. Ya jujur aja jujur kayak aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare. Jadi sare. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih kula ya rapati krungu ae mrene. Kula niki nate diceritani tiyang niku nggih mantan supir. Iku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus tekan sing tak nggo biayai maksiat iki ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku super Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lho Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula saniki ben tobat. Tuwanan ben tobat tenanan. Lah yo tobatan pertama siji aja cerita iku nah. Tobatan siji aja cerita iku nah terutama ning anak putum.
Lho, kalau cerita bendera kaya aku, yo nek tahu cerita malah sampeyan diteroblok goblok dikandani kiai ora ngandel iki. Ada nih kiai ora ngandel. Goblok ora barbar.